Tere õhtust! On 13 ja reede. Kohe teie ees tänased Tallinna uudised. Tallinna linn suunab täiendavaid ressursse õpetajatele C1 eesti keele taseme saavutamiseks. Me oleme soovinud mitte tuubeldada riikliku tegevuskava, vaid kohandada seda Tallinna tingimustele. Seekord tuleb PÖFF nädal aega varem. Peaauhinna pärast võistlevad 20 filmi, sealhulgas ka Eesti-Iiri juurtega režissööri film G. Sel kevadel tuli Tallinnas kokku ekspertkomisjon hindamaks, kuidas on meie õppasutused valmis eestikeelsele õppele üleminekuks. Praeguseks on komisjonil valminud mahukas tegevuskava erinevate toetustega Tallinna koolidele ja lasteaedadele, et üleminek ei kahjustaks oluliselt meie õppekvaliteeti. Tallinna koolid ja lasteaiad, kus praegu on õppe osaliselt või suuremas mahus vene keeles, on parasjagu kasutamas igat võimalust selleks, et kõik õpetajad saaksid eesti keele kõrgel tasemel selgeks hiljemalt järgmiseks sügiseks. Hetkel me korraldasime töötukassa kaudu töökohapõhise õppekoolituse, kes siis soovivad omandada kas paremal tasemel eesti keelt, et neil on juba C1 tase, aga nad on töötanud vene keelses õppekeskkonnas. Ja siis nende õpetajatega on veel B1 tase. Ja teiseks me osaleme praegu keelerände pilootprojektis. Et me teeme koostööd Tallinna Padriku lasteaiaga hetkel juba alates sellest nädalast. Kaks meie õpetajat töötavad Padriku lasteaias. Tegu on vastkäivitunud keelerände projektiga, mis võimaldab venekeelset õppasutust õpetajatel arendada oma keeleoskust töötades ajutiselt mõnes eestikeelses koolis või lasteaias. See on üks paljudest projektidest, mida näeb ette vast valminud eestikeelse õppele üleminekut toetav Tallinna tegevuskava. Me oleme soovinud mitte tuubeldada riikliku tegevuskava, vaid kohandada seda Tallinna tingimustele. Tegelikult me peame Tallinnas ka selles osas arvesse võtma neid asjaolusid, mis on juba välja toonud ka riiklik audit, riigikontrolli audit, mis tähendab, et õpetajate ettevalmistus on olnud puudulik. Tegevuskava peamine eesmärk ongi toetada maksimaalselt õpetajate keeleõpet, kuid mitte ainult. Näiteks käivitatakse veel ka programm spetsialistist õpetajaks, eesmärgiga tuua koolidesse uusi heal tasemel õpetajaid. Samuti on tagatud õpetajatele ka koolitused uute õpetamismetoodikate omandamiseks ning lisaks ka toetavad õppematerjalid ja palju muud. Need programmid vajavad täiendavad ressurssi juba lisaeelarvega. Selle aastat me soovime taotleda 126 000 ja järgmiseks aastaks see programm läheb maksma umbes 3,5 miljonit eurot. Tegevuskava toetused valmistavad ette ka eesti koole, et neis oleks tulevikus hea valmisolek pakkuda eestikeelset õpet vene kodukeelega lastele. Rohelisel pealinnal Tallinnal on töös mitmeid suurprojekte, millel on hetkel ehk väike nähtavus, kuid kindlasti hakkavad mõjutama meie elu tulevikus. Kõik need projektid panustavad suurde eesmärki, milleks on meile kõigile parema elukeskkonna loomine. Näiteks võib tuua Kopli 93 rahvamaja, mis on muutunud ise toimivaks kogukonnakeskuseks. Centrinho projekti eesmärk on luua iseorganiseeruv kogukond, kus liikmed saavad iseseisvalt ja hästi hakkama. See projekt on ellu kutsutud selleks, et panna linna kohanema siis ökoloogiliste väljakutsetega ja majanduslike väljakutsetega, et me oleme sellistes kriiside ajas, muutuste ajas ja linn peab muutuma selliseks kiireks, tõhusaks kohanejaks, et kõikidele endale muutustele vastu seista, selleks, et inimeste heaolu tagada. Kogukonna liikmed, kes tulevad kokku üle Tallinna, on saanud juba aktiivselt osaleda Kopli 93 hoone ja aiaga seotud tulevikuvisiooni arendamisel, talgutel, koolitustel või korraldanud ise Kopli 93 aias temaatilisi kogukondlikke ja keskkonnasõbralikke sündmusi. Aga miks inimesed sinna tulevad? Mis te seal koos teete? Väga hea küsimus. See ongi, et kuna ta asukoht ei ole võib-olla primaarne, nagu asukohal põhisus, siis see on ikkagi väärtuspõhine, et inimesed, kes seal koos käivad, jagavad samu väärtuseid või sarnaseid väärtuseid. Kõik eelpool nimetatud tegevused on olnud ka aluseks uue kogukonnakeskuse loomisel, kui tehakse algust Kopli rahvamaja hoone rekonstrueerimisega. Aga rohelisusest olulisem on hoopis, kuidas me inimestena omavahel suhtleme.
Pärast koronakriisi, kus me tegelikult suhteliselt palju kapseldusime, ei saanud isegi ju vahepeal üle kahe inimesega õues koos käia, siis see inimeste vaheline suhtlemine muutus väga hapraks ja see on ka üks asi, mida COP93 on proovinud teha, ehk siis luua kogukondade vahele tugevamaid sidemeid. Tallinna linnaarhiivi 140. sünnipäeval avati arhiivihoones Tolli 6. Keskaja lõpul Rae sekretärina tegutsenud Konrad Tellinghauseni joonistustest omapärane näitus. Külastajale avaneb põnev maailm elust keskaja lõpul. Linnaarhiiv on saanud alguse Tallinna Rae omaaegsetest dokumentidest, mida praegu säilitatakse Tolli tänaval mitmes eri hoones. Tallinna linnaarhiivile pandi alus 140 aastat tagasi vana kalendri järgi 1. oktoobril 1883. Just sel päeval võttis linn ametisse esimese arhivaari. Külastajale elustub arhiivi sünnipäeval väljapanek elust keskaegses Tallinnas Konrad Tellingshauseni pilgu läbi. Omaaegsele raekirjutajale ning õigusnõunikule meeldis igal vabal hetkel joonistada. Pildikesi, mida ta kritseldas oma protokollide kirjamustandite servadele just kui nagu ajaviiteks ja just kui need oleksid tähtsusetud, aga tegelikult need meile tänapäeval vahendavad tõelise visuaalse nagu pildi siis 16. sajandi inimese nagu maailmast. Näitust ajendas koostama Tellingshauseni materjalide unikaalsus. Linnaarhiivi fondides on kirju ja tekste, ent vähe visuaalset poolt. Aga nüüd ilmuvad meile need Konrad Tellingshauseni joonistused, mis siis vahendavad ja näitavad ja lubavad moodustada sellise tervikpildi, mida me selle kaudu vaadata saame. Et tema unikaalsus on see, mille tõttu me seda vaatame. Kui kaua saab Tellingshauseni 1500 aasta vanuseid joonistusi vaadata? Kui keegi soovib seda oma ruumides näidata, siis me oleme väga avatud. Et küsige ja näidake, et mida rohkem inimesi seda näeb, seda toredam. Homme laupäeval toimub Tallinna vanalinnas Hopneri majas suur parandamise päev. Kogenud meistrid annavad praktilistes töötubades ja loengutes näpunäiteid esemete parandamiseks ja eluea pikendamiseks. Avatud on ka leiuturg ja kohvik. Sel laupäeval on kõigile kuni 19-aastastele lastele sissepääs Tallinna loomaaeda tasuta. Kassas tuleb nullpileti saamiseks esitada õpilaspilet või ID-kaart. Selle sügise järgmised laste tasuta laupäevad toimuvad 11. novembril ja 9. detsembril. Eesti Keskkonnajuhtimise Assotsiatsioon andis Lasnamäe linnaosa valitsusele üle rohelise kontori tunnustuse. Linnaosa on koos meeskonnaga ümber korraldanud mitmeid tegevusi, et vähendada keskkonna jalajälge. Näiteks on hakatud hoolsamalt prügi sorteerima. Euroopa rohelise kontorisüsteemi tunnistused antakse asutusele, kes on silma paistnud keskkonnateadlike tegudega tööl. Rohekontori tunnistus ei ole siiski eesmärk omaette. Tööd tehakse selle nimel, et töötajate tervis oleks parem ja kontori keskkonnamõju väiksem. Ühtlasi aitab roheline tegutsemine ka kulusid kokku hoida. Peamised on prügi sorteerimine ja säästlikkus. Säästlikkus kõikides mõttes alustades siis valgustusest ja veest ja lõpetades ka väiksemate asjadega. Loomulikult on oluline ka see, et iga töötaja meie majas mõtleks enda jaoks läbi, mida ta teeb, kuidas ta teeb ja kuidas ta saaks säästlikumalt käituda siin majas. Me oleme roheline kontor, me oleme loobunud näiteks kabinetidest prügikonteineritest. Meil on iga koridoris üks sorteerimiskeskus ja kuhu me kogume siis liigiti meie jäätmeid. Eestis on praegu 57 tunnistusega rohelist kontorit. Tallinna linnal on kümneid sama tunnustuse saanud asutust. Keskkonnajuhtimise assotsiatsioonil on ka rohelise kontori keskkonnajälje mudel, mille järgi oma tegevusi mõõta. Oktoobri lõpust kehtima hakkav sügistalvine lennuplaan lisab Tallinna lennujaamast mitmeid uusi väljumisi. Nii mõlelgi liinil tiheneb lennugraafik oluliselt ning rõõmustada võivad nii äri kui ka puhkusereisijad. Sügistalvine graafik on lennufirmadel paigas ning lendaja võib seekord rõõmustada. Kui varem hõrendati Tallinnaste talvist lennugraafikut, siis nüüd on toimunud murrang. Eesti Vabariigi peamine õhuvärav Tallinna lennujaam käib ajaga kaasas ja uueneb pidevalt.
Uusi sihtpunkte tuleb juurde. Eestis saab sügistalvekuudel lennata tänavu otse 40. sihtkohta. Tegemist on Tallinnast ajaloo kõige suuremahulisema lennuplaaniga. Hakkavad meil regulaarlennud toimuma Kanaarisaartele, Tenerifele. Terve talve jätkub väga palavalt armastatud Malagaliin, kus käiakse ise puhkamas kui juba sõpradel külas. Meil jätkavad talvel ka mitte terve talve, aga osaliselt ka Ateena ja Antalja liinid. Suvegraafik muutub nagu natukene nõrgemaks, samal ajal sügis, kevad ja talv muutuvad meil järjest tugevaks. Aga mis Šveitsi puudutab, siis kõige parem uudis on ikkagi suusasõpradele. Meil tulevad regulaarlennud Genfi. Enne pandeemiat oli Tallinna-Istanbuli lennugraafik tihe. Nüüd see taastub. Nädalas hakkab olema 10 lendu, esmaspäeviti, neljapäeviti ja pühapäeviti toimuvad 2 lendu päevas. Ehk siis Türkis lenda saab olema 10 korda nädalas ja see annab väga hea võimaluse kaugemale lendajatele, sest tuletame meelde, eestlased soovivad aastas lennata enam kui 1000 lõppsihtkohta ja Türkis on üks väga suur edasilennu vedaja. Ja millegi veel hea meel on võibolla ärilendajate vaates, et Vilniuse liin saab tugevat täiendust. Sügistalvine lennuplaan Tallinnast hakkab kehtima 29. oktoobrist. Kõigi filmisõprade rõõmuks on lähenemas Pimedat ööde filmifestival, mis sel aastal toimub nädal aega varem. Põhiprogrammis osaleb sel aastal ka Eesti-Iiri päritolu režissöör filmiga G. Pimedat ööde filmifestivali põhiprogrammis võistlevad peauhinnale 20 filmi. Ja tuleb välja, et ka Eesti juurtega autorilt, Kanada režissöör Carl Raudsepp Hearn, on Eesti-Iiri päritolu. Tema põnevik G räägib eakast naisest, kes hakkab kätte maksma tema kodu võtnud ametnikele. Me valisime filmi ära ja siis saatsime filmile kutse. Ja siis ta ütles, et aga teate, et mul on Eesti juured ja ma väga tahaksin tulla ja ma väga pidasin pöialt, et mind ikkagi valitakse, film on väga hea. Ja et kas ma tohin võtta oma ema ja isa kaasa, nad pole Eestis käinud. PÖFF on tänavu nädalaega varasemale ajale toodud. Juba 3. novembril toimub PÖFFi avatseremoonia. Varasem algus on seotud nii Soome pikkujouluga kui Ameerika Thanksgivinguga. Midagi ei ole nagu muutunud, et me ühest kriisist sujuvalt liigume teise ja kogu aeg on mingisugused tohutud, mitte meist olenevad raskused. Täna on lihtsalt see, et tegelikult kuna ettevõtlusel on raske, siis leida nagu partnereid ja sponsoreid ja rahastajaid on ikka enneolematult raske võrreldes näiteks 15 aasta tagus ajaga, kui ka tundus olevat raske. Aga lihtsalt nüüd on veel raskem. Avafilm Süsteemi valvurid, mis kõneleb Jugoslaavia salajasest tuumaprojektist, juhatab ühtlasi sisse PÖFFi tänavuse fookusprogrammi, mis on pühendatud Serbia ja tema lähinaabrite Sloveenia, Horvaatia, Montenegro ja Põhja-Makedoonia filmikunstile. Nädalavahetuseks lubatakse kuni 16 graadi sooja. Uuel nädalal aga ilm jaheneb. Vaatame üle lähipäevade ilmaprognoosi. Ööl vastu laupäeva on ilm pilves ja sajab vihma. Sooja on 8-10 graadi. Päeval on pilves selgimistega ilm ja sajab hoovihma. Pärast lõunal aga sadu lakkab. Tuul puhub puhanguti kuni 20 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on 11-14 graadi. Pühapäeva öösel on pilves selgimistega ilm ja aegajalt sajab vihma. Õhusooja on 6-9 graadi. Pühapäeva päeval on pilves selgimistega ilm. Sajab hoovihma, võimalik on ka äike. Õhtul saju võimalus väheneb. Tuulekiirus on puhanguti kuni 20 meetrit sekundis. Sooja on kuni 9 graadi. Esmaspäeva öösel võib vihma sadada. Õhutemperatuur on 3-5 graadi. Esmaspäeva päeval on pilves selgimistega ilm. Sajab hoovihma, sekka võib ka lörtsi tulla. Õhusooja on 6-8 graadi. Tänaseks on kõik. Aitäh, et meid vaatasite. Kohtume taas esmaspäeval nagu ikka kell 18.15. Ilusat nädala lõppu!